Palem sidakarya wénten. Mangamyat kalangan negara. Ratu Waluya Kardi kakejut, sakancan sané nyingak ngedon kawéntenan jagat puniki Jambuwarsini. Tiasa wihara. Jimbar linggah saha ngangubin asri tan patandingan. Indra bawana nurun. Sangkaning kabecikannyané Waluya Indra Lokané katetunang antuk lip punika. Kuék tang pakono titi. Kaluwihan antuk pondok-pondok, umah-umah jero sané wiakti rapi pisan banget ngangobin. Pada kabinawa. Waluya kadi ring panglipuran, boya samian puniki patuh luih-luih kabinawa kabecikannyané. Dening sarwénah linuhu. Duaning sabacakan sané kakaryanin becik tan patandingan, kelas satuné mangkin samian bahan-bahanné. Liwar sukané kang wong. Mawinan lintang garjita, puniki para janané, punika sané banget ngardi kasukannyané. Anam tami kapti. Duaning napi sané kacepang, sida-sidaning don, madak-madik pangidang makarya, jakti makarya, madak-madik pangidang ngiringang pianaké matatang menék bajang, sampun madaging, nah nika waluya sampun madaging kadi pangaptin kang manusa. Rumpukan sari samuang rangsuk busanané kemarum. Semaliné gempolan sari bungané punika sané kanggén kasekar, aratu ngangobin pisan, malih punika nganggén brokat sané becik-becik, tur ambunnyané miik ngandut. Kadi ambun puniki kénso utawi miik tan patandingan. Sakuku mangkin suka. Yan malih baosang titiang sakubu-kubu, sapondok-pondok, waluya sampun ngrasayang kasukan ring manah. Ramya magot sawa. Napi malih sané mangkin. mangkin sané ngiring matatah menék bajang samian ring jumah-jumah sampun mausaha, maupacara, napi malih tanggal 7, kudang-kudang hadir anaké puniki mapawiwahan, kénten akéh sang larang upacara. Munyang tabeto behan. Yukti satunggil yadnya kamargiang patut kadurin antuk panca suara silih sinunggil nika tetabuhan miwah punika semar pagulingan kari sané siosan. Yén mining gending curi. Makadinyané sakadi wau semar pagulingan miwah sané siosan gong gedé utawi gong kebyar. Liana wina kinidungan. Ler geguritan kekidungan miwah puniki wirama utawi sekar agung taler nyangkepin sakancan upacara. Suapitaning ratna wadu. Duaning duk tanggal 7 akéh pisan puniki paneman miwah pacang pangamilan anak istri. Lagi anamung rasmi. Rikala punika sami puniki pacang wangun yadnya nemuang karmané. Sinanging yoga dening yayah indung. Manut ring menawa Dharma Sastra, pangamilan puniki wénten arsa wiwaha, arsa wiwaha wantah di atas persetujuan yayah rina, nah, nika bos utama pamarginé. Antiarsa Sri Bupati Mulat. Mawinan tan patanding ledang garjita Ida Sang Prabu Eswari Dala ngaksinin para pangyakti. Wilasanikang wang. Rikala macecingak pidabdab pamargin puniki yadnyané sané kamargiang olih para janané. Sajalu istri arsa dulur. Cutetang titiang, lanang istri, agung alit samian, puniki madérék-dérék, élingang jaga jarak. Kadang nian naung ragi. Duaning duk tanggal 7 akéh pisan, puniki para semetonané ngambil wénten patpat undangan, wénten lima manut ring relasi paswitrané. Ramya sopacara langun. Banget nglangunin duaning kadi mangkin aksesoris puniki upacarané bui wénten nganggé tradisional, gagang brabang mulak miwah puniki busung. Taler wénten nganggé kayor sané nganggé puniki bot 2 juta awai nyewa akéh aksesoris nganggé mawinan nglangunin kabecikan indik pamargi upakarané. Tut marga mija-mija. Duaning sampun tradisi mangda lebih simpel dan efisien sami nganggén sistem buffet utawi puniki prasmanan rikala pacang mapestayan. Nah. Guru Sri Maha Bupati. Murti uning jangkep pisan, mungguing pidabdab masyarakat, Ida Sang Prabu Swaradala sampun sering puniki mengalami kawéntenan punika. Nur suka madani sinau. Mawinan kantos sida ngetélang wacana ring angga sarira pesajan. Yén suba ngupunin nak bajang di kala puniki di pamerman. Sing ada ngalang jauna kalah duang kursi nganti kambing kalah duang keripik kulit-kulit uling kapunika gerenggang-gerenggang Ida Sang Prabu. Jati nih. Hah? Jati. Duang piring kulit keripik ini. Ulingé kalah rasanya. Sati duang porsi. Sing ada ngalang bejalan, bejalan jam begitu. Ada nang nyemak nika. Hah? Aduh, aduh, aduh. Jalan, jalan, sing orang rasa. Dijek ada rasanya jalan. Nggih, nggih, jati. Kayak muncuknya bisa mencemutan. Sing ada ngerasa. Berarti ya wikan sana ngeripen gitu. Wah, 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 ya, pisan. Sastranya, Bu. Nggih, nggih. Sastranya wayah pisan. Nggih. Enten dulu rasa-rasa menceten kena bahasanya. Harus nih negesin Bang Orde Nawang ini. Nggih, pengalaman. Nawang. Kita dan masih tanya. Rasmi, kita nak Nawang Rasmi. Nggih. Jagi nggak ya, terus? Udah, udah. Munggah. Baik, tan midap nika di hutan batang. Pak Buleleng nih. Latin. Pak Buleleng ini, oh. Ya? Pak Buleleng ini. Jan, tiang di. Ikat. Ikat, ikat. Oh, sak banyak yang patut nih. Ya. Patut ikat dong. Dan tiang riki ring puskesmas itu kan belakang itu. Ini patut Buleleng, ada Buleleng depan di sini. Dan kénten tiang meneng di Bantul. Oh, kénten. Oh, cek ambil, ambil, ambil. Ah, niki meten-metenan dan geni kénten tapi nyanan ya panjak. Tan pun api, ambil yang pun temane pun bakat. Temane pun bakat pun bakat ya. Margiang mantan. Yang dia Margiang mantan. Tan pun api, nah. Nah, angin negemi niki ada nak alit, nak trio festival. Nggih, nak suksmane ini penting. Nah, kemampuan orang kan matios-tiosan ya kan. Enten. Nggih, pang ten nyeh kira-kira ngayah, enten. Tapi waktu Pak Latin, Latin apa? Latin. Nggih, ten. Latin. Waktu Latin. Oh, mikir. Niki. Kénten, kénten, kénten. Biasa nak megat-megat iki dane. Nah, tumbang. Dane jane kénten natadang dan dandang kénten. Anu, mungkin saya kira cocok yang dia kan, dia nuturin doang. Nggih. Nggih, sing saya tangkap. Ya. Dia kasih sing stop, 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 sing ada. Tenanen anu, apa itu? Ya baca amun awal sabare samanan. Amun tuh udah kesini. Pupuh ampun kenyang, demung. Demung. Amun pupuh, pupuh bakat ucah sih bani. Nggih, ya. Cen mangke badi. Sampun, senengken, senengken niki. Niki mungkin. Terus, terus. Terus niki. Nah, panjang nih mungkin panjang. Lurus, lurus. Cek mari, mari. Jadi kemat mana? Tapi katanya, ya. Katanya pedapi. Nggih, sampun. Niki. Tapi makin panjang. Panjang nika, panjang. Panjang, nggih, panjang. Panjang, panjang. Udah di beca-becanan dan berat-berat tentang lintangan niki. Nggih, ampun. Ampun ten keniang nih betul-betul nih. Malih wawanin ten sekolah. Malih wawan dados, dados. Apa-apa kok. Ten harus mangkin, harus mangkin ten ada gitu. Lagi nak ngayah. Keniang niki. Mungkin coba kat. Pang ten memaksa. Mungkin coba kat ke, ampunan. Nah, pang tulus. Ada nak dua, Pak, ya. Berproses. Saraswati nih dua. Nak uning iu. Nah, itu kan prinsip. Sing belak raga dia. Ya, ternyata belak. Sami sentuh. Terus ampun, ampun, sareng sami. Ngiring, ngiring. Bung, tiga, bung, jadi. Perhatian harus setuju, nganyah, bung, pembelian lah. Dia cuma lah yang sik aja itu. Itu ya, Bisikan Pati. Inggihan mangkin aturan titiang, pepasih Sang Prabu, Sang Maraga Manggala Jagat, ngadung pisan. Nah. Sri Keswari Dasi. Boya wénten sios para abdi Sang Prabu Sri Eswarya Danu. Dana Kusuma. Ring medal gumi, ring pisan. Yan tegesang titiang dala wantah daun segar sané nembuh maimpugan, niki adalah ciri karakter seorang pemimpin harus fleksibel, ten dadi puniki yang forum miwah grup utawi punika rombongan utawi secara individu. Keswari Raja Laksmi. Yén duruh ring Eswari tegesnyané wantah puniki karisma utawi karakter sané luar biasa, madué kawibawaan. Nah. Sang Kula Hamenuhi Raji. Inggih, wantah punika isyarat seorang pemimpin dari grassroots utawi mungkin dari bawah, mangda akéh madué pendukung miwah masyarakat. Mawinan patut pisan para kulawargané miwah para bejanané, para panjaki kantun nang keluarga niki yang limpah, niki yang mindor, niki yang mantu. Mukhya sira karyana pati. Pangucap aturan titiang dané Sang Maraga Patih Agung mriki ring puri. Sang Niti Bandeswari. Sané sampun kaloktah parabé wantah dané Gusti Patih Bandeswari anggéna matur, anggéna Menko Polhukam, wih, punika ngabih linggih tabeng ujang puriné. Sampun kaloktah pisan ring dija-dija, inggihan dané Gusti Patih ngabih linggih Sang Prabu Eswarya Dala. Yan mangda becik pidabdabé ngamargiang pemerintahan, patut iraga ngwéntenang komunikasi utawi wénten bebaos-baosan utawi rapat mingguan, rapat bulanan, rapat semesteran, kuartalan. Amri sutrepti. Sané kapucukang ring peparuman punika sapunapi antuk mligbagin miwah puniki nanangin kanerakan miwah kaberbekan Covid-19, mangda sida ajeg jagaté, mangda sida katerahan nika anggéna bantang kayun puniki ring punika peparuman. Lan sang para adi mantri. Janten sané nyarengin puniki ring rapat punika sané sesuai dengan bidang-bidangnyané para mantri utama, Menko Polhukam, tentang ekonomi miwah kesehatan nika sané nyarengin. Duh, Yén sampun sapunika pidabdab Sang Prabu ngayunin kesejahteraan rakyat, widagda kabaosang luih pidabdab bilih. Duaning pidabdabé nganutin uger-uger, nganutin Undang-Undang Dasar 45, lan ngiring sastra ajiné miwah Dharma Sastra menawané. Lan nganutin menawa Dharma Sastrané hukum-hukum puniki duaning mangkin kagrebegan minyak goréng, minyak goréng tamuna mangkin patut nidanda, nah, nika dresta-drestiné sané mangkin ring loka-loka patut kelingan adat istiadat, dasar-dasar pemerintah, pacang abdi sejahtera. Yén sapunika pidabdab Sang Mraga Manggala, ngingkinang kabecikan kesejahteraan masyarakat, wau ten wénten pikobet, ten wénten sané mangeluh. Oh, Ratu, yén makudang warsa suén Sang Prabu ngamelang jagat makadi Sang Prabu Eswara Dala, aturang titiang. Wiakti ledang pisan Ida malungguh malinggih ring singasana miwah ring kursi empuk udah ngamel jagat. Dados ring tepengan mangkin mulai dari Wraspati Kliwon Klau, wih, becik pisan padewasan ngaturang panganyar, wah, puniki perkara taun utawi nangun ayu. Mungguing kawéntenan Ida Sang Prabu caritayang titiang, Iswari Dala. Kabecikan Ida Sang Prabu malila cita, nglangunin kayun irika piring pudianané. Irika ring balé puniki sané tegeh nyane ngenyek pisan lungguh Idané. Antuk kategehannyane yén ngagamayang waluya nyujuh akasa sané punika tegeh pisan. Saking unjuk kados kabongkol, wiakti linggih balé punika ebek antuk ukir-ukiran saking sila parang sané terkenal. Rih kalanturan antuk punika, pungan tunjungi mapanta-panta, wiakti kawentenan ring taman Idané. Nggih, yadiastun bongkol kabaosang kedik karina. Nika sumber ta wénten, nika ta wénten malih. Nggih. Malih kauprengain antuk puniki Sekar Jepun Cenana, Cempaka Cenana, rauh ring punika gelombang cinta taler mawingan, akéh pisan becik punika ring tetamanan. Seneng ngene kan. Ratu saking dura negara maka menuju ke Jambu Warsa, sangkaning bengong aksi pemilihan kebecikan jagat Idané. Terbentang beberapa pulau, baik ratu daratan dan pergi lautan mapaju, ngardin surga, luak puniki jimbar pisan, langit asri. Mawinan yan padi ngargamayang titiang, waluya indra lokané katedungan. Ler kadurin antuk umah, pepondokan, kubu, puri, jero, jeg becik pisan, rapi. Yan padi ngargamayang waluya ring panglipuran, tongos désa sané bersih sedunia, sapunika kawéntenannyané. Dening saruda. Duaning sabacakan bahan bangunan kanggén, buin kelas satuné mawinan, pun nglangen pisan kabecikan irika. Liwar sukan kang Kantos tan sandang maosang indik kalegan miwah karjita para masyarakat miwah para janané. Sarwa kinacep sida kapti, manut kadi pangaptiné jeg sida raris madaging nika ngranang lega pangidayang, lakar ngiringang anaké cerik menék bajang sampun. Idayang ngiringang anaké cerik matatah sampun. Nah, nika makanan sida raris sakama-kama kadi rasa. Samalihné para istri-istriné pada masekar gegempolan wiakti. Saking Indonesia titiang para istri-istriné pun nganggén brokat becik-becik mal-mal malih masemprot antuk puniki pakasa belangkau malih bukan sumi ngalup sami nambunnyané. Yén mangkin kliksik sira sané ngiringang okané matatah miwah né bajang, jeg pasti sampun lega, égar kayuné sakubu-kubu, sapondok-pondok. Duaning sami sampun sida taler margiang upacara miwah kadi mangkin matatah, menék bajang, janten sampun mapayas ring umah becik punika duaning pacang rauh sawitrané puniki kundangan dari rauh mrika. Mangda jangkep panca suarane, suaran Wida sampun, suaran Bajra sampun, kala kaluit antuk suaran tetabuhan, waktu kliningan. Sinamening gending suling. Suaran gending kala matatah manut pisan, malih dina punika dados taler kadagingin semara pagulingan. Liananing punika mangda jangkep panca suarane taler kaluit antuk puniki sekar agung, sekar alit, sekar madya, utawi kakidungan kadi mangkin kanggen tembang demung. Ring wénten upacara pengambilan anak istri daweg tanggal 7 puniki sané wau lintang, tigang rahina. Lagi kenau ngrasmi. Duaning daweg tanggal 7, makatah Ida dané ngamargiang pawiwahan nunggilang jatuh karmané. Saha pacang puniki ngamargiang patunggilan ang kelawan ang ngamargiang yoga samadi. Sami punika kamargiang manut tatwa menawa Dharma Sastra sané munggah ring lontar kabaos arsa wiwaha mawinan janten sampun atas izin yayah léna. Malih lanturang tiang ring paridabdab Ida Sang Prabu Iswara. Rikala ngaksinin, iya, puniki pidabdab, payak-payaké ngamargiang yadnya. Samalihné kadudurin antuk puniki, upacara sami punika tan pertandingan asri becik pisan. Duaning pacang puniki nunggilang ratna miwah puniki jatuh karmané. Ya, nurut aksesoris alat tu mangkin wénten tradisional nganggén kelabang puniki, lepan, kelabang puniki busung, mawinan dalam dengan gayon, malih dadi lampu kelap-kelip, mawinan becik, becik pisan aksesoris genah upacarané. Yén nganggén dresta sané kuna, nganggén magibung tenaga akéh monyang, malih alat akéh monyang, mangkin akéh simpel, efektif, nganggén prasmanan utawi buffé, dikala mapestayan. Wiakti uning pisan ring Ida Sang Prabu ring sakancan ambek parajanané panjak-panjak Idané. Irika raris sida makengan, miwah mabaos ring sajeroning kayun, Paman. Sajan sing ada nyanan kén nganten matemu rasa ngajak anak bajang ditu pamerman, bandingang ngajak ané madan saté kambing duang porsi, kulit kambing duang porsi, guling sing ada nyanan kén nganten. Nénten banget titiang nyatuayang ri kala wengi, duaning madaging pahlawang, ada berkikaya 1001, ten titiang banget nyatuayang itu, mangkin di semengan, mangkin medal di sini Sang Prabu. Sampun usan Ida masucian, sampun usan Ida punika masiram. Kadulurin antuk maniki mawastra petak, sareng puniki kampuh Idané taler sampun sami pateh. Kain petak Sang Prabu sios alus pisan buatan kaler, kaler Bali Singapura. Asri tekaning satu. Sapunika sampun Sang Prabu aingan kén artis napi yang ngajak aduk kayak sabuk dengan rumahnya. Wajah bersih panuh susu. Malih kayang siksik, kayang puniki Pepsodent utawi Close Up, anggén Ida mawinan jeg putih nyamplah untul Idané. Lumekas kamu. Pamuput raris ngranjing ring pasraman miwah ring puniki parhyangan, nglarang puniki pangastiti, pamujan, miwah mabakti. Aslinya. Mungguing Ida malungguh ring punika balé masé, puniki baosang titiang. Puri wiyar graning ukir-ukiran. Taler ring taman wau sami ukir, taler ring genah parhyangan, genah Ida mabakti sami, taler kaukir, saking bongkol ka putih mucuk. Yén usah ring Nika mawinan sayan becik kayuné, sayan nyinayang kelawan, genah ini puniki iterin antuk punika toyané, mawinan sayan punika ngelangi. Ah, itu mapati. Uluh sireng tatu semati. Yadiastun Raja Prabu wajib taler uning ring pidabdab puniki pamali pangastawani. Eka pertama suda, dwitiya suda, tritiya suda, caturti suda, pancami suda, sada suda, suda eka sapta suda mangda. Mawinan patut suci nirmala, kari pacang tangkil ring ajeng Ida Betara Betari Parhyangan. Wiakti sampun puput pisan piranti-piranti pabaktiané sampun jangkep. Pranami Baskara Dipati Jagat Nata Jagat Pati Surya Netra Tribuloka Maditya Separa Nyutra Tetija Pangkaja Mandiasta Baskara Nama Dong Rang Ring Sah Parama Siwrat Nama. Irika raris masaki Sang Hyang Surya ngaturang sumerti miwah pangastiti. Sasampun nyineb utawi mralina mantra miwah pangastiti raris medal Ida Sang Prabu. Sampun ngrangsul Taler sampun magentos puniki busana, sampun nganggé puniki busana keprabon keraton. Irika raris Ida sampun nganggé busana sané ngobyang. Warna boga sri. Napi sakancan busanan Idané jeg ngadung samian tan wénten cacat. Tuhu Sang Sri Karyadar. Yan baosang yan Ida Sang Maraga Prabu Narayana Hari Murti Malinggam Janardana Masarirem jeg percis Sang Hyang Prabu Saridara Idané. Penuh tang mas manik. Ring anggan Idané ebek antuk mas soca miwah manik muli-muli samian punika paglayut ring anggan Sang Prabu. Dan lebih. Sang Pradi Mantri. Gelising carita sampun mangkin nincap ka pendopo, boy, para menteri, para patih, para demung miwah tumenggung sampun jangkep rauh. Sampun asani. Sampun sayaga puniki, lima tamu, wénten baju coklat, polisi, malih hotel biru, puniki SPBU, amian puniki macem-macem makarawanné. Mukia sira karyana. Sangkanu koordinasi puniki Patih Agung duwé sané mawasta Patih Bandeswari. Pertama, ring utama mandala, oke. Madya mandala, oke, samian sampun jangkep kursi, dur samian rauh ring puniki ring nista mandala, dados puniki kaping trini. Sesek tekeng alun-alun. Ora tu kantos ring lapangan pikat parkir montor iki bek pergi parkir iku ring alun-alun pikat. Dening kuwahing tanda rakryan. Duaning para Para tanda mantri, para kriana patih, para tumenggung, lan demung sami sampun pada jangkep rawuh. Lawan Jwarwati Rauh ring puniki para sekretaris, sekretaris desa, sekretaris kecamatan, sekretaris kabupaten, sekda, wanda, sekretaris negara, wanda samian, sekretaris gunung kumpul, kumpul. Rauh ring sekri. Pancatan sama teteng. Duaning para seksi penerima tamu sampun jangkep wikan mawinan sami madaging cap, puniki para tentara, puniki pak polisi, puniki guru samian sampun madaging puniki jangkep manut luh suang-suang. Ratu yén puniki aksine nabos-bos akediapan kéngkén ja cayan sekar puniki mapuduh warna-warni. Mawinan ngadi ngong, ngong anak isane ngaksinin, wénten coklat, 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 polisi, guru, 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 SPBU, kadang, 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 tentara, nah, hansip, udah negeri berjalan, pulang, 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 gitu. Bosan. Sapunika busanan-busanan sang sané rauh rapat agungé punika warna-warni busanan Ida Dané samian. Ratusan kening kawibawan Sang Prabu jeg menep siap jampi kaya bulu yasa mati HP dan pada berkutik. Jil, jil, jil. Nika maka ciri gong ping tiga. Rauh Ida Sang Prabu jeg samian matiang api. Kadulurin antuk pataran Idané Sang Prabu makadi puniki cecepan, irika sampun sayaga ring tengah. Kalih, kalih, kan mas. Punika raris kadulurin antuk puniki piranti-piranti Idané, punika sané kakadinan antuk mas samian ring ungkur Ida Sang Prabu. Wiakti ebek pisan Ida madaging sesocan sané luih-luih puniki Ida Sang Prabu. Gelising carita sampun malungguh ring puniki kursi mas, patris puniki kursi mas puniki Saddam Hussein, oh, niku mas model 24 karat. Sapunika kawibawan Sang Prabu, bandingang mangkin kursi Idané manten mas model-del, oh. Mawinan para purohita singgih punika brahmana lawan sang maraga sinatria mula pateh mawinan hasah. Mungkin begitu sang maraga purohita para resine. Ala ring singhasanan Idane, para purohita Siwa Budane, asah pidarta genah Idane sareng Sang Prabu. Dados jeg adung pisan ring pendopo punika, jeg becik pisan sekar angsonane puniki ngumpul-ngumpulin. Lagi segar sekar. Sekar angsuka sedeng ngumpul niki masekar unget pisan sakadi tedung wiakti pidabdab ipune. Wiakti as puniki runtuh tiba sekarnyane antukan kawiak ulih ipun Ida Mulyana. Dan Sri Nerapati Semus Stot. Nggih. Sejapati. Semua semeter. Irika raris Sang Prabu wiakti prabawan jene nyunyur manis. Singgih pokok dangkul. Lugrayang titiang Ratu singgih para purohita Siwa lan Buddha, titiang matur atur Ratu. Bandingan waces Lugra singgih pranda duaning Ratu sane setata berhubungan dengan masyarakat, sampane berdinas padewasan, nunas aja-aja agama, napi wenten minab wenten paklinik para janune pranda. Titiang lungsur ring singgih pranda mangda saterasi mangkin menika. Wenten ke sane nuturang kajelekan titiang, wenten ke ngurangin ngrimikang sikan titiang Ratu Pranda. Sapanirian titiang, sasawas titiang amel jagat ring Jambu Warsa. Yen wenten ngritik pidabdab titiang ngamel jagat, yen iwang, iwang baosang, yen patut iwang puniki patute baosang, cutet titiang nunas ring Ratu sapunapi paklinik masyarakat, Pranda. Sang parem utang yang prasama magarawa matur. Ahum, ahum, nanak Prabu, kesatem, kandem puspem, toyong rupem, samarpayam agni, lagu diri nama suatu bagian kita yang Prabu takenang jiwa. Singgih pukulun antianta resti buana. Ampura yen nika nyentakenang Dwagung. Amangkinan nak jeg sepi-sepi kemanten, damai kemanten, to nah punika yén mangda tuning. Dan hanang wiyadi. Amangkinan ten wénten sané pacang nolak keputusan Ratu, ten wénten sané puniki pacang komplain masyarakat. Inggih ten wénten sané banget panggih titiang pakéwuh. Yén makarya biasa begitu makarya. Kadang maketelun, maketelun ngadegang wénten kija dados melasti dados daun kita malih napi tu ampun, ampun dados biasa tu. Sapanggih Sang Prabu. Selawas Ratu ngamel jagat nénten wénten titiang baya miwah pakéwuh sané banget. Nah, nika nyuwun titiang singgih Prabu. Aduh, goyang, Bu. Goyang, Bu. Jadi, oh, goyang. Benten niku nak kagak. Niki, niki, niki. Ini sing baru, segera, segera. Lén, lén. Niki, niki. Ini langsung satuan itu. Satuan ini. Yang pun boleh. Durus, durus. Terbelakang, ya. Makin, makin. Durus. Niki, durus, durus, durus. Dah, dah. Baik, niki. Pidan. Ampun, boang, boten kena aja. Nah, bebas, Pak. Ih, maaf, ya. Ampun, ampun, Bang, ya. Riwus mangkiring balik dateng. Sugra, dane. Aturan iki kocap. Niki dumun kanan pangkan. Iya, iya. Niki dane. Urusan masam, mas. Niki dane. Nah, itu nya. Hah? Sing. Dia ampun, dia ampun. Nah, nah. Sampun beri balik petatahan. Lurus. Inggih keri sasampune raris iriki ri sajeroning bale petatahan. Sinurat ikang aksara ring untu. Rikalaning punika raris kasurat punika aksara sane mautama iriki ring sajeroning untu. Juga ring salaning lelate. Taler tan lempas irika ring selagan alise. Ya. Wus mangkana ngastawa Hyang Semara Rati. Ri sasampune punika kastawa raris kadilinggih Ida Hyang Semara Rati. Ya. Lamakane sida kanugrahan. Kawiaktiannyane pisan boya sios wantah nglungsur wara nugraha mangda sueca Ida nganugrahin. Angilangaken sadripu. Dan sios wantah sane maka tetujon punika mucekang ngamusnayang sadripune. Maduluran nyangikang satuntu. Punika sane makalarapan kasangih katatah kawentenan untune sane makatah itu. Sang lanang sida apeki wadon menadi listu wayu. Sios ring punika sane maka tetujon mangdane sida nincapang kawentenan kaluihane sang paragayan lanang sida raris nincap marupa bagus. Sang paragayan istri samaliha sida nincap jegeg. Riwus mangkana paripurna kang mapandes. Ri sesa Sampun asapunika, punika té raris sané kasengguh kabaosang mapandes. Ini lekan kang mapandes dening caket yan wadon. Punika kailehin antuk caket punika yén paragayan lanang. Nah. Kamutik yan sira lan. Ini wadon, ya, lanang. Ah, wadon. Lanang. Di sini wadon. Caket wadon. Aduh, waduh, orang. Ya, wadon, luh. Yén sané istri punika kailehin antuk caket. Ané lanang. Yén sané lanang. Pamutih dadi. Punika sané kailehin antuk pamutih. Iya, dawenang tedun saking Bali Penataran. Riwus kadi sapunika wau kawenangang kang katedun saking Bali Petatahan. Inapa dening segehan. Saha kadulurin antuk pamapag punika tan sios sané marupa segehan. Iya tegin ler kalane mapandes. Punika 10 pali pidabdab sané kamargiang kalaksanayang rikalaning pidabdab mapandes. Riwus mangkana dateng aning utama mandala. Ri sasampune punika wau ngraris nincap kawéntenan pamargine, rauh ngranjing iriki ring utama mandala. Anata bikang padamel weruh maring sat rasa ika. Punika kalanturang antuk natab. Punika sané kabaos padamel, mangdané sida raris uning tatas ring kawéntenan sad rasané. Juga papareng ngiring pangayab maring ayun. Taler ngiring punika ngayab kawéntenan sakaluwiring upakara sané sampun katur ring ajeng. Tatak makadinya. Minakadinyané teteg sarat punika. Ida maka utamaning utama kang yadnya. Duaning punika wantah sané kasengguh, sané kabaosang pidabdab utawi pamargin yadnya, sané kabaosang utamaning utama. Nah. Mangkana telepani mapanes. Madaging kadi asapunika pidabdab 10 pali upacara upakara mapanes. Sama juga kang mangiring Raja Singa, Raja Sewala. Punika taler pateh mungguing kawéntenan.